Di video kali ini kita mau unboxing sebuah produk lensa yang harganya tuh mantep banget lah pokoknya. Tapi seperti biasa kita harus bumper dulu. Selamat datang channel ST Media dengan gue Erwin, dan kali ini gue ditemenin sama Agnes dari Fokus Nusantara ya. Karena ini cukup random sih menurut gue. Karena gue sebenarnya lagi nongkrong aja di sini ya kan. Tiba-tiba katanya ada yang beli ini ya. Yes, ini ada beli 600 mili f4 600 mili f4 Sony, dan harganya mungkin kasih tau dulu. Harganya cut gue lupa. Harganya 209 triple 9. 209 juta triple 999. Lu suaranya kenceng dong. Oh iya. Suara gua kencengan ya. Iya. Ya itu harganya tadi yang Jos kan udah denger tuh dari dia tuh. Dan mungkin kita langsung kasih lihat aja. Kebetulan yang mau beli sih nggak mau diekspos ya orangnya ya. Yes, betul. Yang beli nggak mau diekspos, jadi yang jelas sih kayaknya dompetnya udah luber-luber ya. Jadi kita langsung kasih lihat aja nih kardusnya di sini. Dan kita start unboxing nih sekarang. Wih, lu nggak aus, Win? Oh ya, aus ya. Kita ngopi dulu kali. Iya, boleh. Enak nih, ngopi dulu. Mau kopi apa nih? Itu udah jadi. Udah jadi langsung. Wah, Wah, biasanya dia sudah meramal kopi kesukaan gua. Gua udah sering soalnya di sini. Makasih. Udah. Mantap, Apa? kayak kita unboxing nih, energinya langsung naik nih. Jadi ini apa ya maksudnya, langka banget deh dapat kesempatan experience unboxing lensa 210 juta. Ya langsung aja kita buka. Karena bukan orang sembarangan yang beli. Iya, gue yakin sih nggak mungkin orang sembarangan. Seminggu jual satu. Jadi ya, jadi ini hoki banget di kita juga ya. Oh, ini kartu garansinya. Ini kartu garansi. Ada kartu garansi dan Ada manual. banyak ya. Ini strap. Ada strap buat si lensanya. Si lensanya, buat si covernya. Banyak. Koper cuy, dalamnya ada koper lagi nih, kardusnya gede banget dan dapat hard case, kurang mewah apa gitu kan. Ini lensa berapa tadi dia speknya? 600 mili f4, dan ya ukurannya kalian lihat aja ya. Sebenarnya sih gue udah pernah nyobain lensa ini ya waktu itu sama Sony, cuman nih experience unboxing tuh pasti lebih mantep lagi ya. Beda banget gitu nih, brand new gitu kan. Ini gimana nih bukanya? Ya, mungkin karena kalau bisa pas buka ada efek kayak asap-asap atau Iya, putih ntar gitu. urusan Ska editnya ada asapnya Ska. Ini dia dikasih dua kunci kan. Kunci. Jadi kalau pas di lock itu kita bisa kunci. Oh, ini kuncinya Buat beda ini, nih, kanan iya. kiri beda. Oh, dapat kunci hardcase-nya. Ya wajar sih, kayak bobo mobil dalam koper gitu kan, pasti dikunci gitu. Wow. Deg-degan. Ya, ini kita tutup aja dulu ya. Iya. Oh, ini dapat strap lagi. Strap lagi, nah itu buat strap di lensa. Nah yang ini strap di tas. Oh, ini strap untuk. Ah. Oh, ini dia lensanya ya. Ini capnya nih. Capnya gede amat nih. Wah. Ska pakai buat topi bisa sih, Ska. Nggak muat, Win. Lu mah ada Kalau aja, Win. pala lu nggak muat. Iya, lu juga. Pala gua muat, Buset Ska. dah. Udah ngerti loh dia ya. Gue sih ngeri banget ini ngeliatnya. Gua juga nggak ngeri tuh. Ini hoodnya, Lens hoodnya. lens hoodnya. Lens hoodnya men, Nah, iya gitu aja. gede banget. Ini lens hoodnya. Terus Mantap. brand new nih guys. Ada emblemnya dia. Sony FE 4600 GM
OSS. Optical steady shot. Yes, optical steady shot. Belum senapan. Ini ajaran lensanya G-Master juga nih. G-Master ya? G-Master. Tertinggi kali ya? Tertinggi G-Master. Master tertinggi sih. Gua experience unboxingnya nih kita cobain bareng-bareng gitu. Kalian juga ngerasain gitu kan kenikmatan. Kita pasang apa langsung? Maksudnya? Ke itu. Ke itu ya, ke kamera. Iya. Nah, ini kalau pasang Darah-darah Miss Queen-ku bergetar. ini berarti kita dari sini Oh, iya. kali ya. Jadi si Kameranya yang diputer. yes, kamera diputar. Oke, di sebelah sini. Oke. Oke, ini dia pakai A9 ya, 9 ya. Aspasi. Pakai E9 lalu lensa 600 mm f4. Ini sih gokil banget sih setupnya. Ini ngerasain unboxing yang menurut gua jarang-jarang ya, ini benar-benar hoki banget sekarang. Yes. Kita lagi di sini Lagi duduk. lagi nongkrong gitu kan, ngopi, total dapat kesempatan unboxing. Apalagi ya? Apalagi, nah di sini karena 600 mili kan diameternya gede nih. Oh iya nih, diameter Iya kan? gede banget nih. Terus kalau misalnya dia mau masang CPL misal, kan nggak Filter. mungkin nih si filter, nah Iya. filter CPL kan nggak mungkin nih kita pasang filter gila gede banget. Iya, berapa mili tuh kurang? Nah, jadi sekarang dia sistemnya untuk filternya dia pakai drop in sebutannya drop di sini. in. Jadi nanti dia akan ini tempat filternya nih. Diputer itu dia. Oke, ditekan dulu, diputar, baru diangkat. Oh, ini filternya kecil ya jadinya. Yes. Nah, ini bawaannya tuh sebenarnya kayak UV deh. Clear aja. Filternya khusus atau kayak Filternya khusus. Jadi memang khusus gitu. Oh, megangin aja. Ngeri ya. Ngeri banget. Oke. Udah tuh ya. Wah, ini juga banyak banget nih, ada function-functionnya nih. Gua sampai bingung nih, lensa banyak banget switchnya. Autofocus, manual fokus, Iya. kemudian ini untuk jarak fokusnya. Jadi kalau misal kita kira-kira fokusnya itu di antara 4,5 meter sampai 15 meter untuk jarak subjek seperti itu, kita setnya di tengah. Supaya kalau kita setnya full, nanti dia nyari fokusnya terlalu jauh putaran ya kan, ring jadi fokusnya. jadi kayak kita kalau jaraknya cuma segitu, kita nggak perlu nyari-nyari kayak yang Yes, jauh gitu. betul. Efektif gitu. Yes, betul, efektif. Kayak gitu. Itu ada di mobil. Gimana, Bu? Kita coba foto dulu. Foto. Ngeri ya. Oh enggak, lu dapetin frame aja buat thumbnail sekarang. Yes. Ini sudah di galeri di dalam ruangan. Pengen Dalam sesi sini. foto apa gitu kan? Tapi nggak apa-apa lah. Ini ganteng Dapet. gitu. Buat thumbnail udah Belum dapat. kalau pakai hood ya. Nah, Hood nih. kita coba pasang hoodnya. Jadi nih kalau sistem hood biasa kita pasang kan titik ketemu titik. Karena nih ring hoodnya gede, jadi kita cuma tinggal pelakin, masukin, terus tinggal dikencengin doang. Oh nggak ada titiknya. Nih mungkin gue putar kali ya, kelihatan jadi. Oh iya. Iya. Nah ininya udah pas, tinggal diputer, Buat ngencengin. ngencengin aja. Oke, nah udah, aja deh. Bas, suka. Berasa Ghostbuster gitu. Ini Iya. Fatal Frame Advance Edition. Fatal frame mah iya bener ya. Fatal Frame kayak apa tuh? Fatal frame mah kecil ya. Fatal Frame Military Edition. Nah ya, udah kali ya kita experience unboxingnya Iya. sudah cukup menggetarkan. Ngeri ya. Ginjal gua kayak udah disconnect satu nih ya. Serem banget ya. Dan Nggak kalau jual ginjal kebeli, Win. apaan? Jual ginjal satu kebeli. Oh ginjal gua masih sehat sekarang, kayak lu sekarang. Ginjal gua sih kebeli. Dan udah mungkin sambil kita tutup aja Iya. ya. Oke. Oke, jadi itu aja sih experience unboxing dari lensa Sony FE 600 mm f4. Dan ya semoga bisa memberi kalian motivasi gitu kan. Kalau Amin. misalkan kayak gue nih, gue sih mungkin 2 tahun lagi bisa lah ya kebeli kayaknya gitu kan. Semoga gitu kan. Karena ini udah motivasi banget dan semoga bisa jadi motivasi ke kalian juga gitu kan. Mana tahu bisa beli beginian nanti kan ke depannya. Oke. Paling itu aja kayak biasa, kalau misalkan kalian punya koreksi, saran atau pertanyaan, nggak perlu ragu, taruh aja di kolom komentar.
Dan kayak biasa juga, jangan lupa buat like video ini kalau kalian suka. Nih gue ngeri nih, share ke teman-teman kalian dan pastinya subscribe ke channel SM Media untuk mensupport kami terus memberi konten yang lebih berkualitas dan bermanfaat di masa mendatang. Dan terima kasih banyak pada Agnes dan juga Fokus Nusantara ya. Ini ada logonya dan pelanggannya yang sudah memberi kami kesempatan experience unboxing lensa gokil ini. Nah ini udah itu aja. Jangan lupa untuk berkarya.